Aha hururu zitari zimwe na zimwe eziriyo nizigyenda omu maisho omu ihanga. You recall that you issued a directive to partner with Nexus Green with a Turkish company called Yapi Makezi to develop Lopei Multipurpose Reserve. In Karamoja? In Karamoja, in Napak. It can store up to 104 billion liters of water at that site, and you can use it to irrigate up to 10,000 hectares and plus a livestock watering. You can have beef fattening, a large project there, plus other livestock watering for other purposes, including dairy. And we can also use it as a source of water for domestic purposes for the towns and the cities nearby in future. Omuhururu eziriyo nizigyenda omu maisho omu ihanga erya Uganda obwo zebembiirwe ekitongore kya Nexus Green harimu nk'amashanyarazi ag'eizooba ag'okushukyerera ebihingwa by'abantu ogaisireho na Lopei Multipurpose Dam ogaisireho n'endiijo hururu ei bakwataniise na Ministry of Defence okubaasa kureeta amashanyarazi ag'amaani g'eizooba. So we were moving because we had signed a memorandum of understanding with Yapi Makezi and Nexus Green. Then the Attorney General guided on change of procedure after studying the nature of the contract we're about to enter. So we have reconfigured our processes in line with the Attorney General's advice. You may recall that we had done preliminary feasibility studies for the site. Now we are embarking on detailed feasibility and detailed geotechnical investigations for the site, leading to detailed designs, costing, and the contracting process. Nexus Green Limited n'ekitongore ky'omu Uganda kandi eki nikigyezaho na munonga okubaasa kuba nikisya abantu obuheereza bw'amashanyarazi ag'amaani g'eizooba kandi eki nikikorera omu mahanga aga burugwa-izooba obwo kigyendereire kuheereza abantu abarikurengyera kimwe obukaikuru 458. And I discussed about EV mobility with you, and I think at that point, it was just an idea. There's small players here in Uganda that have done very well, but what we're looking at is, as a commercial company, you need to do it in a big bang. You need a big OEM. So what I've been doing is I've been lobbying TVS, which is a massive motorcycle company, and you instructed two of your staff from your office to come join me to go and do a due diligence in India, who are behind me today. And we showed the kind of knowledge transfer that could potentially come here. Mukuru w'ihanga Yoweri Kaguta Museveni yasiima ebintu ebi eby'aba Nexus Green Limited ebi barimu bakora omu ihanga erya Uganda obwo arikugira ngu ebi nibyija kuyambaho na munonga omu makorero ogaisireho nangu n'omu misiri y'abantu okubaasa kubayambaho okushukyerera ebihingwa byabo barikukoresa obwoma oburikupika amaizi hamwe n'okutaahiza ihanga. In September we begin the approval process through Minister of Finance, through Parliament, and then coming to Cabinet for the approval. So in parallel, beginning of September, that process will be on. The UK Export Finance Law, yes, for Lopei. That one I support. Irrigation, I support borrowing. Yes. I don't like borrowing for seminars and so on. Museveni nagira ngu ehurura egi ey'okukoresa amashanyarazi ag'amaani g'eizooba okubaasa kuba nibashukyerera ebihingwa barikukoresa obwoma oburikupika amaizi eki nikiija kureetaho entunguuka omu bahingi ahabw'okugira ngu nibiija kubyara ebihingwa byabo kandi bagaruke basharuure batagiire kutegyereza season. We have 50 sites ready for commissioning, Excellency. They are 51? 50 sites. Okay. They are already undergoing technical commissioning, Your Excellency, from the ministry, and when you're ready. Where you put solar-powered pumps? Solar-powered pumps, yes. Where? In different parts of the country. We have some, the ones which are ready, we have some in Kalungu district, we have some in Amolatar district, we have one in Bukele in the West Nile. So we're still going. We expect to have 400 by the end of the year, sir. You're aware that we have capacity to generate solar in Kololo, first of all. Kololo, we actually have an excess of 516 kilowatts that can be put onto the grid, and it can only be done through net metering. Now, our next project, sir, is Nakasongola. where we are targeting to be able to produce 20 megawatts. Again, that will be put onto the grid. Of solar? Of solar, yes sir. Aho niho Baroness Sandeep Verma asiimiire mukuru w'eihanga rya Uganda Yoweri Kaguta Museveni ahabw'okugumizamu naashagika ehururu ezirikuguma niziijaho omu ihanga erya Uganda kandi ogwo ayongyeire yaagira ngu ekitongore ekya Nexus Green Limited kyehaireyo okubaasa kuba nikitandikaho eikorero eriraije kuba nirikorerwamu obwoma obw'okupika amaizi okubaasa kuyambaho abahingi okushukyerera ebihingwa byabo. Omu muringo nigwo gumwe, abo bashoboreire mukuru w'eihanga rya Uganda Yoweri Kaguta Museveni ku baine ekiteekateeko eky'okutandikaho okukora za pikipiki ezitarikwija kushiisha eby'obuhangwa kandi aha niho Museveni abasiimiire ahabw'enteekateeka egi.